Pamiarsa, rencana Pemkot Denpasar antuk nincapang kawéntenan tempat pengolahan sampah terpadu, TPST, ring panguntat warsané lintang, kantos mangkin durung sida mamargi antar. Santukan kalih TPST kantun ngranjing tahap uji coba. Risampun ring TPST Kesiman Kertalangu, rauh mangkin TPST Désa Padang Sambian Kaja, Denpasar Barat, kalaksanayang uji coba tur kakantenang wantah sida ngolah 30 ton luu arahina. Kabid Pengelolaan Sampah dan Limbah B3 Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kota Denpasar, I Ketut Adi Wiguna maosang kawéntenan tetiga TPST ring Denpasar sampun kapatutang antuk ngoperasiang normal 100% ring sasih Juni. Nanging dané mastikayang TPST inucap wau pacang mamargi pinih gelis ring tengahing Juni warsa 2023. Paiketan saking pengelola rauh mangkin kantun mapidabdab, utamannyané ritatkala nampenin piambeng sadurungnyané sakadi bon luu. Pikobet inucap kantun maupaya karuruhang pamargi. Adi Wiguna ngwederang pamekas ring TPST Padang Sambian uji coba kamargiang tanggal 20 Mei sané lintang. Uji coba punika wantah nguningayang indik kapasitasnyané. Luu sané sida katampung wantah 30 ton arahina antuk akéh kapasitas kantos 120 ton arahina. Asmara Bali Post nguningayang.